Хроматлы телевизор хорошлар. Эфирден хор топ-шоуның мақсус шығарылышы. Бүгін Россия Федерациясының 7-ші ақылыш дәлет думысына сайлау күні. Түшіру түркімі 22.01 номерлы участок ташлы. НТР каналы сағат сайын тауыш беру барышын күзетіп бара. Сайлаулар қатнаш схемы бойынша ауза. 450 депутаттан 225-ші бірден федерал округ бойынша. Тағын 225-ші 1-ші мандатлы округ бойынша сайланашақ. Шахарда 81 сайлау участок ішлей. 12-ші сағатқа алынған мәлуметлерге қарағанда шахар халқының 25% тауыш берген. Районда әлігі көрсеткіш 33% тәшкіл ете. Сайлау тұмыш бара, тәртіпле бара. Көп кіні біздің кварталының нелері, мен сағатқа екенде, сағат екеде көп кіні кіші өтті ұжы. Ну, замечаниялар ек, бізімне қорап отырабыз бетінде. Тұмыш. Әлігі шылар, әмей сіздің есігізге түшірам. Әлігі тауыш бергелі көрмесағыз, сөйлі участоклары кешкі сағат 8-ға қадар ішлей. Елінар Нұрахметов, Евгений Лозаев, НТР Яңалықтары.